Facteurs cinétiques. On va étudier la transformation rapide et lente, les facteurs cinétiques, les différentes techniques, influence des facteurs cinétiques et un exercice résolu. Si on commence par la définition, la cinétique chimique est l'étude de l'évolution des systèmes chimiques au cours de temps. On en cite une transformation rapide. C'est une transformation indétectable, impossible de la détecter à l'œil nu. Une transformation rapide, c'est se faire en une durée trop courte pour que son évolution puisse être suivie à l'œil nu. La transformation lente, une transformation dont l'évolution peut être suivie à l'œil nu ou avec les appareils de mesure courants pendant quelques secondes. Exemple, لا الصدى حنا في الماء كيتفاعل دغيا لاننا كنتبعوه كنعرفوا المراحل مناش كيدوز وكيلكو سكوند راه ماشي شي وقت كثير غير تقدر تشوفها واحد شويه كافي باش نقولوا بان لا رياكسيون ديالنا اي لونت. هاد لي رياكسيون ديبوند دي facteurs cinétiques. Les facteurs cinétiques sont les grandeurs qui vont modifier la vitesse de l'évolution d'un système chimique. هادوك هما العوامل الحركيه هي العوامل اللي كتبدل السرعه ديال التفاعل. شنو هما لي ميثود ou les techniques utilisées en cinétique chimique. Il s'agit des méthodes qui permettent de tracer les courbes X en fonction de temps et la vitesse V en fonction de temps. Étudier l'évolution, كيفاش كتطور la vitesse, كيفاش كتطور X. Les méthodes باش كنديرو هادي كاينين جوج، كاين لي ميثود شيميك وهاد لي ميثود شويه خايبين. لي ميثود شيميك سون بو كومود، غير مناسبة. علاش؟ لأن il faut titrer soit l'un des réactifs soit l'un des produits. Il faut étudier, l'étude se fait en discontinu، ما كاينش استمرارية. Il faut effectuer des prélèvements dans le milieu réactionnel ou disposer de plusieurs échantillons. المهم خصنا il faut travailler sur des quantités importantes. هذا هو المشكل، كتضيع لنا الوقت، كتضيع لنا الماء. اغلبيتهم هو الدوزاج. هذا الدوزاج تيتر دو رابيل، دوزاج لا رياكسيون ديالو une transformation rapide, sélective et totale. Les méthodes les زوينين هما les méthodes physiques. Il est possible d'utiliser ces méthodes lorsque certaines grandeurs physiques sont mesurables dans le milieu réactionnel, dépendent de la concentration de certaines espèces présentes. Les méthodes physiques زوينين. Ces méthodes sont plus en plus utilisées. Moi les utiliser. Les mesures se font en continu. Elles sont rapides et nécessitent de faibles quantités de matière. À titre d'exemple, des méthodes techniques كاينه زوينه فيهم بزاف. La spectrophotométrie, c'est étudier l'influence des couleurs sur le déroulement des transformations. بين الحوايج اللي نعقلوا عليهم الله يرضي عليكم E2 elle est gris et MnO4- c'est orange. نقدروا نخدموا بلا conductance ou conductivité. La condition اللي عندنا il faut qu'il y ait présence des ions et que la conductivité du système varie. لأن بعض الخطرات يقدروا يكونوا les ions la conductivité ne varie pas. On peut travailler avec la pH métrie. La pH métrie, c'est pour les solutions contenant les ions H3 ou plus, H plus ou H moins, soit en réactif ou là en produit. Il y a l'étude des pressions ou des volumes. Il y a un gaz, à titre d'exemple, il y a Mg plus 2 H3 plus 2 Mg2 plus H2 plus H2O. Il existe H3 plus, ça veut dire qu'on peut travailler avec le pH. Mg2 plus et H3 plus, ça veut dire qu'on peut travailler avec conductance et conductivité. Et la présence de H2 gaz, ça veut dire qu'on peut travailler soit avec la pression, soit avec le volume. On peut travailler aussi avec le dosage. Exemple de H2O, H2O2, كتعطينا O2 plus H2O. عندنا H2O2 c'est un gaz, alors on peut travailler avec la pression ou bien le volume. MnO4- plus 8H plus 5 électrons كتعطينا Mn2 plus 4H2O. MnO4- c'est coloré, alors on peut travailler avec la spectrophotométrie. H plus, Mn2 plus, MnO4- des ions, on peut travailler avec conductance et conductivité. Présence des ions H plus, le choix de travailler avec la pH métrique. تأثير العوامل الحركية. Influence des facteurs cinétiques. La température. La vitesse de réaction augmente avec la température. قد ما كنسخنوا بزاف قد ما السرعة كتكون كبيرة بزاف. كاين عندنا واحد الهومارك صغيرة. إلا كان عندنا الماء بارد لو فغواد لا كلاس و لو refroidissement، هاد ليزوبيراسيون كلهم عندهم لو رول ديال ستوبي لا رياكسيون. فاكتور واحد آخر لا كونسونطراسيون إنيسيال دي رياكتيف. قد ما كانت لا كونسونطراسيون كبيرة قد ما لا فيتاس دو رياكسيون كتكون حتى هي كبيرة. حتى هي عندنا فيها
un cas particulier, c'est la dilution. C'est ajouter l'eau, alors c'est augmenter le volume. Là, augmenter le volume, la concentration diminue. Alors, le but d'IALATAIA, c'est stopper la réaction chimique. Catalyseur. Un catalyseur, c'est l'espèce chimique qui modifie la vitesse d'une réaction chimique. Il n'apparaît pas, bien évidemment, dans l'équation de la réaction. Les types de catalyseurs. Le catalyseur, la catalyse homogène, parce que les espèces chimiques, كلهم في la même phase, كلهم liquide, كلهم solide, ou كلهم gaz. Quand la catalyse hétérogène, lorsque le catalyseur et le réactif sont dans des phases différentes. Il y a un liquide ou l'autre solide ou l'axe. Il y a une catalyse enzymatique. Lorsque le catalyseur يشكل une enzyme بحال لا سالين اللعاب. إلا بغينا نديرو واحد ليتود ديال واحد الجرافيك وبغينا شكون عنده لا فيتاس ديالو كبيرة. الوغ عندنا دو بارامتر غنلعبو عليهم، كاين لو بارامتر طون و لو بارامتر كونسونطراسيون. الوغ إلا خدينا لا ميم دوغي، اتفقنا على واحد لا دوغي كناخدو واحد لو طون فيكس، ناخدو مثلا هذا جيت 40 minutes. J'ai 40 minutes, la courbe 1, يلا كتعطينا la formation ديال la quantité de matière تقريبا جوج. La courbe 2 كتعطينا واحد la concentration I2 كبر من الأولانية. La courbe 3 كتعطينا une concentration كبر، و4 كتعطينا une concentration كبر منهم كاملين. يعني في 40 minutes la courbe 4 l'expérience 4 كتعطينا une concentration كبر من 3 كبر من 2 كبر من 1. la conclusion هي I2 في 4 كبر من 3 وفي 2 وفي 1. donc la quantité formée par l'expérience 4 est la plus importante. نقدروا نقولوا بأن la vitesse ديال 4 هي الكبيرة. إلا بغينا نديرو pour la même quantité formée. la même quantité formée نقدروا ناخذوا واحد la concentration بحال هنا غادي ناخذوا la concentration هي 3 وكنشوفوا لو طون اللي غتعطينا l'expérience 4 T4. le temps اللي غتعطينا l'expérience 3 الطون اللي غتعطينا l'expérience 2 و l'expérience 1. كيبان بان T4 صغير، هذا كيعني بانهم عندنا واحد لا كونتيتي دو ماتير l'expérience 4 كدير شويه ديال الوقت باش تصايبوا. لا كونكلوزيون T4 كبر صغر من T3 صغر من T2 صغر من T1. L'expérience 4 met peu de temps relativement aux expériences, aux autres expériences. La conclusion ديالنا alors la vitesse 4 هي اللي غتكون كبيرة. vitesse 4 كبر من 3 كبر من 2 كبر من 1. ولا الله يرضي عليكم نهار كيعطونا دي كورب بحال هذا الفوقاني هو اللي عنده فيتاس كبيرة. إلا حاولنا نترجموا هاد المبيانات إلى جدول وعطاني 4 ديال لي زيكسبيريونس A B C. بغيت نعرف شكون هي A شكون هي B شكون هي C. كيعطونا لي تمبيراتور، عطاونا ان كاتاليزور، عطاونا لي كونسونطراسيون ديال ليسبيس الاولى وليسبيس الثانيه، وبغينا نديرو ليتود ديال كل واحد. نصيحه عافاكم، فيما كتشد واحد الفاكتور سينيتيك وكتبدا دير دي بوين، مثلا لا تمبيراتور كنشوف لي تمبيراتور عندنا 35 20 20. دونك 35 كبر، الوغ غندير فيها 35 ان بوين، في 20 غنخليهم بلاش. في الكاتاليزور غندير نفس العمليه، غنخدم بدي بوين. كيبان باننا في ليكسبيريونس دي عندنا كاين كاتاليزور، الوغ هناك غتكون عندنا لا فيتاس كبيره غولاتيفمون الاخرين. يتعلق الامر بالكاتاليزور. الكونسونطراسيون ديال اي موان انيسيال عندنا 40 و40 مع 20. دوك اللي فيهم 40 غادي ندير لهم ان بوين، اللي فيهم 20 ما غندير لهم والو. في الاخرانيه كاين عندنا 20 مع 10 كنديرو دي بوين وكنحسب لي بوين، كنحسب لي بوين. واللي عندها بزاف ديال لي بوين غتكون عندها فيتاس كبيره. الا شفنا دي عندها 4 ديال لي بوين، سي 1 بي 2 و ا 0. هذا كيعني بان لا فيتاس في دي كبر من لا فيتاس في بي، كبر من لا فيتاس في سي، كبر من لا فيتاس في ا. داكشي كنلقى داك الترتيب. لا غومارك هو داكشي اللي قلت انايا قبيله على لي بوين. إلا بغينا نشوفو ان اكزارسيس، عندنا واحد 4 ديال لي زيكسبيريونس ا بي سي دي من واحد لا رياكسيون ديال اس 2 او 8 2 موان بلس 2 اي موان كتعطينا 2 اس او 4 2 موان بلس اي 2. بغينا نعرفو بروميير كيستيون اتريبيو اون لو جوستيفيون شاك كورب ا ليكسبيريونس كي كونفيان. جوج سيتي دي تكنيك بور étudier la transformation. الوغ الاولى اتريبيو غادي نخدمو بلي بوين كيف ما قلت
قبيله عندنا لا كونسونطراسيون، عندنا 60 60 30 30 غندير لي بوان في 60. عندنا في لا كونسونطراسيون الثانيه 10 20 10 20 غندير لي بوان في 20. وفي لا تمبيراتور عندنا 10 20 40 40. هذا كيعني باننا 20 عندها امتياز على 10، 40 عندها امتياز على 20 وامتياز على 10. اذا فرقين غندير 2 بوان. 2 بوان علاش؟ لان امتياز على 20 وامتياز على 10. 40 فيها 2 بوان، 20 فيها 1 بوان. كنحسب النومبر 2 بوان وكنستنتج بان لا فيتاس في 4 كبر من لا فيتاس في 2 كبر من لا فيتاس في 3 كبر من لا فيتاس في 4. الا مشينا لو غرافيك، هي الكبيره فيهم هي الفوقانيه. الوغ لا فيتاس في كبر من بي كبر من سي كبر من دي. الى بغينا نشوفوا هاد لي كورب ونعرفوا كل وحده ديالها، الوغ غتكون 4 هي ديالت ا، 2 هي ديالت بي، 3 هي ديالت سي، 1 هي ديالت لا كيستيون الثانيه. من ناحيه لي تكنيك عندنا اس 2 او 8 2 موان. هنا ما عندناش لا اش، ما عندناش اس بلس، يعني ما يمكنش ندير بي اش ميتري. عندنا اي 2 وعنده اون كولوراسيون برون، الوغ غادي ندويو على سبيكتروفوتوميتري. عندنا جوج بزاف ديال لي زيون، عندنا دي زيون 3 ديال لي زيون. الوغ غادي نقدروا ندويو على الكوندكتونس وكوندكتيفيتي، ونقدروا ندويو اون فان دو كونت على الدوزاج. الا بغينا نديرو الدوزاج ديال دوك لي زيون بجوج، عندنا لا سبيكتروفوتوميتري لان لانفلونس دي كولور. عندنا كوندكتونس بريزونس دي زيون، ومازال خصنا نديرو شويه ديال الحساب باش نعرفوا واش لا كوندكتونس اي نول ولا نو نول. والدوزاج بطبيعه الحال doser les ions S2O8 2- par les ions I- et inversement. Laissez-nous un autre exercice. Faites l'autre exercice, talbez-nous écrire l'équation de la réaction, définir le facteur cinétique et l'influence de Froude. وعطينا واحد l'étude ديال deux tableaux, le premier tableau et le second tableau. وطالبين منا lier chaque expérience au groupe associé, justifier le choix de la technique. On a un ion S2O8 2- avec l'ion I- qui donne formation SO4 2- et I2. إلا بغينا نديرو الحل هاد التمرين كنبداو la première question. Équation de la réaction, on a S2O8 2- plus 2 électrons, ça donne 2 SO4 2-, 2 I- ça donne I2 plus 2 électrons. Et l'équation globale, c'est S2O8 2- plus 2 I- ça donne 2 SO4 2- plus I2. Définir le facteur cinétique. Les facteurs cinétiques sont les grandeurs qui vont modifier la vitesse de l'évolution d'une réaction chimique. La température, la vitesse de la réaction augmente avec la température. Concentration, la vitesse augmente avec la concentration. Catalyseur, un catalyseur capable de modifier la vitesse. Quelle est l'influence de l'eau froide et la dilution? Tous les deux ont le but de stopper la réaction chimique. On étudie la cinétique de la réaction. On a deux tableaux, on a déroulé la liaison بيناتهم بجوج. شفنا الطابلو 1. في الطابلو 1 عفاكم عندنا 3 اكسبيريونس، 1 2 3. كتشوفوا في الاكسبيريونس الاولى لا تمبيراتور عندنا 35 20 20. الوغ 35 كنديروا لها 1 بوان. عندنا S2O8 2- عندنا 002 001 002. الوغ في دوك اللي فيهم 002 كندير 1 بوان شاكون. لا كونسونطراسيون عطاتنا 004 002 004 وكندير كل واحد 1 بوان وكنحسب النومبر 2 بوان. كيبان بان ليكسبيريونس 3 كبر من ليكسبيريونس 1 كبر من ليكسبيريونس 2. الا مشينا للطابلو جوج، طابلو جوج واخا عندنا بزاف ديال لي كاز يكفينا وحده. اش عطينا الوقت تي ا تي بي و تي سي. شكون هو الاسرع؟ الاسرع هو اللي كيدير شويه ديال الوقت. الوغ ليكسبيريونس ا باش تصايب لينا 0.02 مول باغ لتر يلاه كدير هي 3 دقائق، الاخرى كدير 8، الاخرى كدير 35. ولو خدينا هذه ديال 0.06 كيبان بان ليكسبيريونس ا كدير 13، ليكسبيريونس بي كدير 36 كبر بزاف من 13، والاخرى كدير 230. هذا كيعني بان ليكسبيريونس ا اللي غتكون عندها فيتاس كبيره كتبعها بي كتبعها سي. Pour la formation de 0,02 mol par litre de I2, le groupe A réalise peu de temps que le groupe B et le groupe C. Alors la vitesse A غتكون كبر من C كبر من D. Alors 3 هي A، 1 هي B و 2 هي C. Justifier le choix de la
لا تكنيك زوينه بزاف. علاش؟ لان كاين عندنا اي 2 و اي 2 اي كولوري دا.